że Trójmiasto, że Pomorze popiera Andrzeja Dudę. We wszystkich miastach wojewódzkich odbywają się podobne konwencje. Wszyscy popieramy Andrzeja Dudę. Cieszę się, że jesteśmy tutaj razem. Razem z nami łączy się z Warszawy pan poseł Maciej Łopiński, ale jest z nami także pan poseł Kazimierz Smoliński. Bardzo proszę. Witamy serdecznie z Gdańska, witamy z Pomorza. Jesteśmy z Andrzejem. Andrzej, wygrasz, jesteśmy z tobą. Chcemy wodza, a nie osła. Jeżeli jesteśmy w Gdańsku, to nie może odbyć się bez Solidarności Stoczni Gdańskiej, nie może odbyć się bez wiceprzewodniczącego Solidarności Karola Guzikiewicza. Stocznia pozdrawia Andrzeja i stałe hasło: Gdańsk, Warszawa, wspólna sprawa! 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 Cieszymy się, że jest z nami wicestarosta powiatu tczewskiego. Szanowni Państwo, wybór jest tylko jeden. Andrzej Duda! Andrzej Duda! To Andrzej Duda! Andrzej Duda! To się uda! Andrzej Duda! To się uda! Andrzej Duda! To się uda! Szanowni Państwo, rozpoczęła się transmisja w Warszawie. W tej chwili mamy na wizji Warszawy. Poprosimy o głos. Którzy są razem z nami, powitajmy ich dużą oklasków! Witamy serdecznie! Proszę Państwa, no właśnie, takie pytanie dla formalności. Kto zostanie prezydentem 10 maja? Andrzej Duda! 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 Machamy! Wszyscy mamy flagi, dokładnie, po to Państwo je macie. Pokażmy radość, pokażmy się! Pokazujemy radość! Machamy! Prawo i Sprawiedliwość i Zjednoczoną Prawicę. Proszę Państwa, spotykamy się tu w Warszawie. Tu w Warszawie jest epicentrum dzisiejszego wydarzenia. Natomiast proszę Państwa, cały czas uważnie patrzą na nas ludzie w 16 największych miastach Polski, którzy w dniu dzisiejszym chcą być z przyszłym prezydentem Polski, panem Andrzejem Dudą. Pomachajmy ich wszyscy! Machamy! I wszyscy razem! Andrzej Duda! Zapraszam panią. Dlaczego to Andrzej Duda powinien zostać według ludzi młodych prezydentem Polski? Dlatego, że najbardziej zadało z młodych ludzi i sprawi, że w końcu młodzi ludzie zaczną wracać do Nasza młodzież do przodu! Młodzież do Andrzej Duda, proszę przodu! Państwa, jest jedyną szansą na jakąkolwiek zmianę.